Yawqghaq navluf-anr yawzeu baw lafkhoer uqduq tanq-awr nae dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ghaq yawmuiq yawshuif jawrshar dov-eu lafkhoer, muiq-eu iqnan aryamq heu yaq lafkhoer tae mir nyani Miqyaer sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, yawbae naqba tif Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawfni tiqpov Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae khawf ngeur, aqdui yawdaef yadaef-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq nae ghaq yur-awr yawdaef daef nyani gharduq khawf, aqdui tsawrhaqzaq deuq-anr yawqnan navluf loq mae. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu gharduq yawqjawr navluf, yawqyamq navluf, aqdui saf ghawr dav ghawr kaluf ngae, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq keuka heu hmq nae aqdui yawdaef daefluf-eu baqdanae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu gharduq aqdui naqba tif yataq mae laer, yawqghaq navluf-anr kurcawq jeq pyeuf ma, dawqcawq puq jeq khawf pyeuf ma lawr. Iqnan khawfni tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, aqma deuq-anr tafler-eu garkawv Jarlif lafkhoer maeqnaeq taq-euq ghawqmyani jav-eu mae. Heu-euq lafkhoer, Jarlif lafkhoer tiqtanr tiq yar jeq lafkhoer nae tafler-awr nae, aqdui yaqmiq aqbur aqma deuq-anr khawf Miqyaer nae zmq-awr nae, Jarlif lafkhoer bofanr taq-euq ghawqmyani jav-eu mae. Ghawqmyani jav-eu lafkhoer iqnan dov-ir-eu sanqbof-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zir lafkhoer pyeuflar-euq garkawv nae tafler-awr yawnymr nymr laer, heulof-aer ghaq yur geuf-eu gharduq laeqhmq taq jeq pyeuf ma. Laeqhmq taq-euq lafkhoer Jarlif ardeuv tiqkawv lof-aer gui nae narhaq geuf kar-eu. Jarlif ardeuv dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 1, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 1, yawnyir 8 nae 21 keuvni ngar tiqpov gui ma. Khoerngae, Yorsaev-anr maqsiq nya-eu sanqpaq yawshuif tiq ghaq Irjirtuv mirkhanq-anr uvlanr-euq mae. Sanqpaq khoerghaq aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq tsawrhaq myaq duidui-eu mirnae, aqdui khanqlanr duq jav-eu mae. Guir pyeuflar nar, aqdui-anr muir-eu deuq naeq-aer aqyawfmaf gmler-awr, aqdui-anr guir deuvlar taef-a. Khoernar, mirkhanq heu khanq lafkhoer nae aqyawfmaf dov-ir taef-a. Aqyawfmaf tsawrhaq heumyav maqtser maqmyaq lar nyani, aqdui tiqjeqpaq yajanr mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr gar yawkhav-aer bimr-awr, nuima bicawv-ir-eu gharduq, yaqkhav deuq gar mr-eu gar haw-eu tsawrhaq deuq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq mae. Sanqpaq-euq myawq taq-euq gharduq, Pirdmq hawr-eu Laqmaqsaer meuq aqyawfmaf yatsov-euq mae. Aerkhawf, Irjirtuv tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr ngaeq-aer khaeq nar, aqyawfmaf tsawrhaq ngaeq-aer parbaer lar-awr, Irjirtuv mirkhanq doeni ngaeq-aer parjawr byan ghae-euq mae. Khoerngae, Irjirtuv tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr guvlar taq-euq mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yaqkhav bigeuf-awr, khaeqnaeq khavnaeq-eu lafkhoer gar bimr-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf ghawqshaq maqgaq ni nymr tsov gar maqaer, daeyar mr gar maqaer, maqmr coer gar keuvni myawqkhav bimr-euq mae. Khoernar, Heqbyaer tsawrhaq yaqmiqzaq deuq aqnyir ciq gar lavsav naeq-eu yaqmiqzaq nyiq ghaq pyeuf-eu Shirpaqlanq hawr-eu Purhaq-anr Irjirtuv sanqpaq kur-awr dawq ngaeqcawq-euq mae. Heqbyaer tsawrhaq zaqmiqzaq deuq aqnyir ciq gar nawnyaf lavsav ngae, aqli daefle nar lavsaef-awq. Aerkhawf, aqbur daefle nar maq lavsaef ni bibuq-ir-awq laer yaqmiqzaq khoer nyiq ghaq-anr sanqpaq aernaeq-euq mae. Aerkhawf, yaqmiqzaq khoer nyiq ghaq Miqyaer-anr guv-eu mirnae, sanqpaq nae aertaq-euq lof-aer maqmr-aer daefle-euq aqli deuq-anr maq lavsaef ni bijawr-euq mae. Khoerngae, yaqmiqzaq khoer nyiq ghaq-anr bikur laf-ir-awr, nawnyaf aqjeq mirnae khoerlof-aer mr te? Aqjeq mirnae aqli deuq-anr maq lavsaef ni bidaef le te laer narhaq-euq mae. Yaqmiqzaq khoer nyiq ghaq aer-eu, Heqbyaer tsawrjeuq yaqmiqzaq deuq-aq, Irjirtuv tsawrjeuq yaqmiqzaq deuq-anr maqdur-a. Aqyawfmaf aqnyir ciq-eu yawawq mirnae, nganyaf maqir keuv minav-aer yaq daefle ghaq-euq mae. Aqnyir ciq gar lavsav-eu yaqmiqzaq khoer nyiq ghaq-anr Miqyaer yawmuiq-aer ngaeqghae naeq-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq myaqlar baerlar luf-eu mae. Yaqmiqzaq khoer nyiq ghaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu mirnae, aqyawfnyaf-anr khawf zaq ghawqmyani bijawr le-euq mae. Garkawv heu hmq-anr aqdui ha yahaw lef ngae tiqjawr, yagaq-euq taef-aer khawfni dawq heudeuq, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-anr zaq aqli deuq daefle nar-aq, mirtsaq khoertav maqbi myaq maqbi baerlar ni, aqyawfmaf-anr tsawrjeuq maqbi myaqlar ni gharduq lavsaef-eu aqli khardaef le yawqghaq navluf-anr lavsaef-eu gharduq, Irjirtuv mirkhanq-anr-euq sanqpaq noeqcaev taq-euq mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geufluf gar, aqyawfmaf mirkhanq lafkhoer jawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqbi myaqlar-eu gharduq, zaq daefle-eu aqli deuq-anr bisaef-eu gharduq, yaqmiqzaq heu nyiq ghaq-anr gar bifnaeq taq-euq mae. Yaqmiqzaq heu nyiq ghaq-anr sanqpaq aernaeq-eu nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq lafkhoer aqli daefle nar, lavsaef jir-awq. Aerkhawf ni aqbur daefle nar bibuq-ir-awq laer sanqpaq nae dawq biftaq-euq jeq pyeuf mae aerlawq. Zaqmiqzaq heu nyiq ghaq khawf ni, nuima aqyawfmaf-aer khaqduq ni taqnya-euq zaqmiqzaq pyeuf gar aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu dawq pyeuf mae. Sanqpaq nae dawq bif nar-aq, yawmuiq maqaer, yawdoer maqaer, aqdui naqlaeq maqlaeq nya aerlawq. Sanqpaq nae mr-awq laer aernar-aq, yamr mae. Sanqpaq nae saef-awq laer aernar-aq, yasaef mae. Zaqmiqzaq heu nyiq ghaq arnavni nuima khaqduq ni taqnya-euq zaqmiqzaq nga laer aernar, aqyawfnyaf Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-anr nuima taq-eu tsawrhaq pyeuf nga laer mawrlar-eu nga. Aqjeq mirnae laer aernar, sanqpaq heughaq tsawrhaq-anr lawnmr-aq saef nya nga. Aerkhawf ni aqdui-euq daefluf-eu Miqyaer teu-aq, tsawrhaq-anr saef taef maqngeur-eu, daef-eu saflar dawqtawvluf shiqbuir lanma-anr bae bipuf nya-eu Miqyaer pyeuf-a laer, aqyawfnyaf Miqyaer-euq pawdzer dzaq-anr nuima khaqduq ni anr-eu tsawrhaq pyeuf nga laer mawrlar-eu nga aerlawq. Heugar hawsher, yaqmiqzaq heu nyiq ghaq aqli daefle gaq-anr maqsaef ni bidzeur-ir ngae sanqpaq par narhaq nga. Aqjeq mirnae nawnyaf maqsaef ni teulof bidzeur-ir de laer narhaq ngae, aqyawfnyaf aerkhof naeq nga aerlawq. Heqbyaer tsawrjeuq yaqmiqzaq deuq, Irjirtuv-euq yaqmiqzaq deuq-anr maqdur-a laer, yaq daefle-eu yawawf-a laer, aqyawfnyaf irkeuv ngae-aq, zaq daefle dzeur taq-awr nae ja laer aqyawfnyaf teulof aerkhof naeq gaq yamawr-euq mae aerlawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or aerlawq, aqdui garkawv hmq-anr nae tafler-awr nae ghaq aqjox yurgeuf mawf nga laer nar, ghaqler-euq zaqmiqzaq maqngeur nar, aqma laer uqdzan taq-awr nae ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqjeq mirnae ghaqler-euq zaqmiqzaq laer aernar, zaqmiqzaq heu nyiq ghaq maqguv-eu tsawrhaq nga lof aernar, guv duidui paq-aer ghae tsawrhaq pyeuf-eu mae. Guv-eu nuima tiqbyan anr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni aqyawfnyaf guv-eu nuima tiqbyan anr-euq lawhawr-eu khawf ni, sanqpaq nae aernaeq-eu dawq navmaqtser aqyawfnyaf Miqyaer-euq dawq-anr aryaer taqhuiq taeq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr aqyawfnyaf guv-eu nuima tiqbyan anr-eu lafkhoer, zaq heudeuq-anr maqsaef ni bidzeur-ir gaq-aer yamawr-eu mae. Tiqjeq dzaq-anr nae paraer le nar, aqyawfnyaf aqjeq nga laer nar, zaq-anr gaq-eu, zaq-euq daefzir saflar teu arpoeq arnavni khav-eu Miqyaer nae dawv-anr naeq-euq teu aqyawfnyaf siqnya-eu baqdanae, zaq heudeuq bishir-eu gharduq aqyawfnyaf maqnoeq caevni, aqyawfnyaf-euq ghawrmawr sanqpaq nae saeflar nar bisaef ma. Zaq-anr gar nganyaf maqsaef laer aqyawfnyaf-euq nuima tiqbyan ni gaq-eu jeq khoer, zaq-anr aqyawfnyaf-euq daefzir lawrnaeq taq-euq aqma pyeuf nga arlawr. Teumirnae aqma heu nyiq ghaq aqjox ghae-eu aqma nga aernar, zaq-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-euq lafkhoer nae za-euq gaq-eu jeq khoer aqyawfnyaf lafkhoer anr-eu baqdanae, Miqyaer-euq pawdzer dzaq-anr guv-eu jeq nae Miqyaer-euq pawdzer dzaq-anr nae ghaqler taq-euq aqma pyeuf gar yamawr-eu mae arlawr. Gaq-eu aqma deuq-or, nawr hawr-eu ngaq-anr jir teulof-aer keuvle nya mae de. Aqdui-euq daefzir lafkhoer maqkeuvle nya maqngeur. Aqdui-euq daefzir lafkhoer aqjox-aer keuvle nya la laer aernar, iqnan mirtsaq khoertav aqdui zaqmiq aqbur deuq ghawqmyani yaeqbawq saerlaer daef-awr nae, khardaef mawf daef-awr nae, aqdui-euq mawrdo lafkhoer ya tsaevler, maqbar dzaq gar ya tsaevler laer lof jav mae lawr. Lof ghae-eu lafkhoer ghawqmya ghaq zaq tsaevler shawq-iq nar, yawqha zaq-anr maqgaq ni, yawqha zaq-anr lavsaef-eu gharduq bawqtov tovlar-eu nga arlawr, nuinoeq dovlar-eu nga. Heu-aq, naef-eu saqdaq Irjirtuv sanqpaq nae nuinoeq nuidur bif-eu jeq pyeuf nga arlawr. Zaq tsaevler nar, nawq-eu zaq teughaq-anr bi lavsaef-eu gharduq naef-eu saqdaq aqdui aqma deuq ghawqmya ghaq-anr nuinoeq nuidur heulof bif mae. Aerkhawf, aqma deuq jir tiqdeuq-aq nar, heudeuq-anr yadaq ngae, yakamq ngae, yatanqpuq ngae, zaq-anr lavdzae-eu, yaq-anr saef-eu ghawqmyani heulof jav-eu mae. Heu-aq, aqgeu dzerdzaq nga nar, naef-eu saqdaq-anr guv-eu baqdanae, yawqha-euq zaq yawqha saef nya-eu gar keuvler-eu mae. Aerkhawf ni, nawr hawr ngar aqma heu nyiq ghaq lof-aer Miqyaer nae bifnaeq-euq daef-eu saflar anr-eu zaq heudeuq-anr maq lavsaef ni, tiqnan-aq Miqyaer-aq yarkhaq dar-eu Miqyaer mae laer nawr hawr ngar siqnya nar, aqma heu nyiq ghaq lof-aer ghaqler nya-euq aqma pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq dzawrpaw ghaq tiqbyan anr-eu aqma deuq aqdui ha yabi pyeuf mae. Aerlawq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 4 hawr 5 lafkhoer aqjeq aertaq nga nar, ngaq-euq cawqdeuq-or, ngar aernaeq nya. Ghawrmawr-anr saef nya khawf, khoertaf-aer tiqjeq maqjanr lar nya-eu deuq-anr taqguv. Aqsur ghaq-anr guv-eu tsaq ta laer nawmaf-anr ngar aernaeq nya. Ghawrmawr-anr saef-eu uqtaf, shiqbuir lanma-anr biq anr nya-eu Miqyaer-anr guv-awq. Ngar aer gar jan-awq. Nawmaf aqyawf-anr yaguv mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqma heu nyiq ghaq-anr aqdui ghaq yurgeuf kar-eu, guv-eu jeq nae guv-eu jeq-anr bi ghaqler taq-euq aqma, guv-eu jeq anrlaw hawr-eu khawfni, Miqyaer-anr guv-eu jeq nae aqyawfnyaf-anr lavsaef gar saeflar gar keuv-eu Sanqpaq-anr ghaqler-euq mae. Arsaq saqlar ngae, aqyawfnyaf-anr Miqyaer ghawqmya jeq aqyawfnyaf-anr bibuq bidzeur-ir gaq-a yamawr-eu mae. Yawnyir 19, 20 lafkhoer hawngae, aqyawfnyaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nae aqdui-euq tsawrhaqzaq-anr daef-eu saflar dawv-anr naeqtaq khoer, arnavni arpoeq baw-eu saflar nga laer aqma heu nyiq ghaq siqnya-eu mirnae, zaq heudeuq khawf daefle ngae, arnavni arpoeq baw-awr nae Miqyaer bi daefle-euq nga laer aqyawfnyaf Miqyaer-anr guv-eu nuima tiqbyan anr-eu baqdanae, Sanqpaq aqyawfnyaf-anr aqjeq mirnae nawnyaf aqli maqsaef ni bidaef-ir de bijawr-ir de laer narhaq ngae, aqyawfnyaf dawq ngaeq dawqtmr mr-eu khoer Miqyaer aqyawfnyaf-anr sheuqghae-euq mae. Heqbyaer tsawrhaq Irjirtuv tsawrhaq lof-aer maqdur-a. Heqbyaer tsawrhaq yaq daefle-eu yawkawr mae laer aqyawfnyaf dawq heudeuq ngaeq nyani, aqyawfnyaf-anr Miqyaer sheuqghae naeq-euq gar yamawr-eu mae. Aqjeq mirnae aqyawfnyaf Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae heulof-aer yamawr-eu mae. Arlawr teumirnae aqyawfnyaf-euq lafkhoer uvlar paq-aer ghae-eu jeq maqjav lor. Yawrma haiq-eu, yawrma-aer uvlar paq-aer ghae-eu jeq aqyawfnyaf-anr bimr-eu gharduq, naef-eu Sanqpaq aqyawfnyaf-anr dawq biftaq-euq mae. Aerkhawf ni aqyawfnyaf jeq nga, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Lormav 12, 21 lafkhoer, yawhaiq jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqler. Aerkhawf yawmuiq jeq mr-awr yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq laer Lormav sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Aqma heu nyiq ghaq hawsher, aqyuif nyir deuq-or, yawrma-aer nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu aqma, naef-eu saqdaq maqngeur nar, Irjirtuv-euq sanqpaq tsawrhaq saef gar keuvni tanqnav nav-aer tiq ghaq-anr taef-aer maqngeur. Mirkhanq Irsaqleqlav-eu tsawrhaq deuq lafkhoer myaq duidui-eu tsawrjeuq heudeuq-anr lavsaef byov-eu gharduq, naef-eu saqdaq Irjirtuv sanqpaq gar mrluf-eu heu-anr aqyawfnyaf khoer nae aqyawfnyaf-anr maqbi ghaqler. Yawhaiq jeq mr-eu gharduq aqyawfnyaf-anr maqbi ghaqler ni, yawmuiq jeq mr-eu gharduq Miqyaer-euq pawdzer nae aqyawfnyaf ghaq pyawq yur-awr nae, Miqyaer-euq tsawrjeuq tsawrca heudeuq myaqlar baerlarni Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq jav-eu baqdanae, iqnan aqyawfnyaf-anr Miqyaer sheuqghae jeq pyeuf-eu mae. Arlawr teumirnae iqnan aqdui aqma deuq khawfni, iqnan aqdui ha-euq zaqdeuq-anr khawfni ghaq bifnaeq-awr nae, aqdui ha zaqdeuq-anr khawfni gaq-eu jeq nuima heu daefzir damqshir naeq peuq-eu aqma pyeuf gar keuvni aqdui yale keuv-eu mae. Arlawr teumirnae nawr haw nga aqdui-euq zaq iqnan mirtsaq khoertav heugar heuzir nymr ngar aerluf-eu heuzir lof-aer maqkeuv lawr khawf, aqdui ha-eu zaq tiqnan keuvle ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq maqza nar, aqdui ha-euq zaq jir tiqnan, aqdui ha-euq mawrdo jir tiqnan, aqdui ha-euq mawrdo jir tiqpov Miqyaer-euq maeqshi yarkhaq dar-awr nae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqjan ni, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni, Miqyaer-anr maqguv ni daeflaw nar, aqdui jir heugar naef-eu saqdaq aqdui-anr saef-eu laer laejae lof-aer tiqnan keuvle ngae, aqdui jir naef-eu saqdaq-euq dawq lafkhoer aqdui jawrluf nar, tiqnan shiqbuir lanma-anr ya ir gar aqdui keuvle mae de. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawr yawqghaq navluf muiq-eu aqma, zifdan ni ghae-eu aqma pyeuf gar noeqtmq ma. Arlawr arsaq saq-eu Jarlif, arsaq saq-eu lafkhoer heugar guidzeur yaf-euq 21 lafkhoer aqjeq aer-eu nga. 21 lafkhoer aertaq-euq arlawr, zaqmiqzaq khoer nyiq ghaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu mirnae aqyawfnyaf-anr khawf yaq ghawqmyani bijawr le-euq mae laer aertaq-euq mae. Arlawr gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arlawr aqdui zaqmiqzaq deuq ghawqmyani Miqyaer-euq lafkhoer yawzeu baw-eu laer aer-eu khoer arpoeq taqnya-eu Miqyaer lafkhoer aqdui-anr guiqlanq bi keuvle nya-eu jeq pyeuf nga. Yawzeu baw lafkhoer Dawqdaq sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 30 lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu zaqmiqzaq-anr aqcawq jaceuq taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae zaqmiqzaq heu nyiq ghaq Miqyaer-anr guv-eu nuima, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae arsaq saqlar ngae, aqyawfnyaf-anr khawf Miqyaer guiqlanq ghawqmyani bif-awr nae, aqyawfnyaf-euq khoertav khawf Miqyaer zaq ghawqmyani bijawr le-eu gaq-aer yamawr-eu mae. Teumirnae nawr hawr-eu ngar khawfni Miqyaer-euq lafkhoer yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr guv-eu nuima, Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni sarjax zif zif-aer, aqdui-euq zaqdeuq-anr Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq nya-eu, Miqyaer-euq daefjeq daefkawv, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq garkawv heu, aqdui ha zaq-anr jir yawmuiq paq-aer maeqnaeq nyani gharduq, iqnan aqdui aqma daq deuq-anr gardar-eu mae. Aqma heu nyiq ghaq daefzir lawrnaeq peuq ngeur saq-anr, iqnan aqdui khawfni Sanqpaq Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq za-euq yawqghaq navluf, aqdui ha-euq zaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq muiqdui dui-eu jawrduq jawryar lafkhoer keuvler nyani gharduq, aqdui ha-euq daefzir zaq aqjox-aer pyeuflar hawrkhawf nuima zifdan ni taq-eu lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq-eu aqdui ha aqma aqda deuq-anr gardar nga laer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Arsaq saq-eu lafkhoer aqdui naef-eu saqdaq yawqnan navluf aqdui-euq lafkhoer lavcawv lar-eu jeq jav mae. Yawqnan navluf guv-eu gav-eu jeq aqdui ha-euq dawqpae javluf mae. Yawqnan navluf aqdui-anr Miqyaer-euq dawqjir yawqnan navluf aqdui-anr ngaeqcawq luf mae. Heu-euq lafkhoer nawr hawr ngar aqgeu tsanr jawrluf de. Maqngeur nar naef-eu saqdaq lavcawv lar gar maqguv ni, naef-eu saqdaq-euq lafkhoer nawr jawrluf de laf. Maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr kurluf ngae, Miqyaer-euq guiqlanq pawdzer nawr ghawr pyawr laf-awr nae, Miqyaer-euq dawqma sarjax-euq lafkhoer yawzeu baw-eu zaqmiq pyeuf-awr nae, yawzeu baw-eu aqma pyeuf-awr nae, aqma heu nyiq ghaq lof-aer daefzir lawrnaeq peuq-eu aqma pyeuf nmr laf. Ngaq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu-aq, nawr hawr-eu ngar-aq, guv-eu jeq jav mae. Mirtsaq heu khoertav naef saqdaq yawqnan navluf lavcoeq lar mae. Aerkhawf ni, guv-eu jeq nae guv-eu jeq-anr bi ghaqler kar-eu. Guv-eu jeq naef saqdaq aqdui ha-anr aqjeq laer lavbanq lar-eu jeq khanqlanr-eu jeq jav lawr hawr khawf ni, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqdui sarjax yif-awr jan-eu lafkhoer caw taeq ngaejawr, nawr hawr ngar guv-eu jeq dawqtawvluf aqma heu nyiq ghaq-anr Miqyaer nae bi ghaqler-eu lof-aer, nawq-anr hawr ngaq-anr aqdir aqma bi ghaqler-eu Miqyaer pyeuf mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Teumirnae yawqghaq yawqnavluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Iqnan muiq-eu aqma zaq-euq gharduq daefzir lawrnaeq peuq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr sarjax yif-eu lafkhoer, aqyawfnyaf Miqyaer-euq pawdzer ghawr pyawr laf-awr nae, Miqyaer-euq dawqmaeq nan caw tae lof-aer guiqlanq pyeuf-eu aqma pyeuf gar yamawr-eu ma. Teumirnae nawr hawr ngar khawf ni Miqyaer-euq jawrpaw ghawr pyawr laf-awr nae guiqlanq pyeuf-eu aqma bipyeuf kar-eu, ghaqler-euq aqma deuq bipyeuf kar-eu laer aqyawf nymr lafkhoer yawqghaq navluf-anr ghaq bif jeq pyeuf ma. Guiqlanq huiq ma.